Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 15 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ki'n otoriz ACCS pour zwenn sa ka zarm ek prevansyon terorizm ki pou fer 11 er demen. En konsiltan lo plan zesyon group zil Aldabra i dir ki i annan gran risk ki nouvo plan ouswa zannimo i ganny entrodwir lo Assomption atraver materyo konstriksyon. Travay renovasyon lo bazar Sir Selwyn Clarke in konmanse e Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble in aksepte ki in annan retar pour konmans sa travay. Touzour dan bilten tanto, apartir ozordi, Komisyon Reveni Sesel pou pran selman en zour pour konplet laplikasyon bann pti e mwayen biznes ki pe rod en sertifika tax clearance pour zot ganny lasistans avek gouvernman pour pey 13yenm mwan zot bann travayer. Aprezan nou al vwar bann detay sa bilten. Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in otoriz ACCS pour zwenn sa ka zarm ek prevansyon terorizm ki pou fer demen 11 er. Sa komisyon ti ekri Sef Ziz yer pour eksplik li zot pozisyon. Bann avoka Mukesh Valabhji pou demann Lakour demen pour anvoy sa ka ziska ki sa komisyon lanket etabli par Prezidan Herminie i rod lenformasyon lo bann zarm ki'n antre dan pei depi lannen 2000. ACCS in dir ki zot pa an faver pour anvoy sa ka akoz sa i riske met an danze bann temwen ki zot annan dan sa zafer koripsyon 50 milyon dolar. Fodre fer remarke ki reprezantan biro Attorney Zeneral, li, in dir ki napa gran lobzeksyon kont demann Msye Valabhji. Pour sa katriyenm zour ki komisyon lanket dan proze lotel lo zil Assomption, se Dokter Ami Ibrahim ki'n premye pour pase. Msye Ibrahim, ki annan en doktora dan letid lo pwason e serten laspe anvironnmantal ki ale avek, in donn levidans baze lo son lekspertiz lo bann letid syantifik an zeneral, lo son konesans bann zil dan group Aldabra. Konman en konsiltan, i dir ki i osi parmi bann kordinater pour proze lamenazman group zil Aldabra e ki sa i enkli zil Assomption. In dir ki in annan enteraksyon avek plizyer dimoun ki annan pour fer avek sa proze, tel ki Depite Sef Egzekitif IDC, Christian Lionnet, e zofisye lanvironnman ki SIF in met lo sa zil, Daniel Rosette. Msye Ibrahim in detay serten lobzervasyon ki in fer dan en rapor, parmi i lo risk ki nouvo plant ouswa zannimo i kapab ganny entrodwir lo Assomption e pli tar Aldabra. Finding number 4, no biosecurity screening observed. It must be stated, our personal belongings and shoes were inspected prior to departure and upon arrival on Assomption. However, we observed no biosecurity screening, inspection protocols, or fumigation facilities for incoming construction materials specifically. The ESIA commits to strict biosecurity measures and establishing preventative or abatement measures and quarantine protocols. And I state where within the ESIA it states this. Given Assomption's proximity to Aldabra, approximately 27 kilometers, and the prevailing southeast trade winds that could carry invasive species directly to the World Heritage Site, the ESIA acknowledges that, and I quote, "Assomption needs to be kept clean because any toxic pollutants and invasive plant and animal species, especially birds and insects, will be carried from Assomption to Aldabra by wind and surface currents." Pour swiv, i annan eksper dan torti ter, Richard Baxter, ki annan plis ki 20 an leksperyans dan konservasyon e depi 2011 i pe travay Sesel, sirtou lo bann zil elwanye tel ki Aldabra. In koz lo son konesans lo bann tel zil e ekosistenm e avan tou son pwennvi lo sa devlopman lotel. In dir ki i annan bokou legzanp ki mannyer pour ganny sa bon balans ant devlopman ek lanvironnman, me ki ziska prezan sa devlopman i lwen ek sa. What do you think is the ideal way of managing conservation and development? That's a very big question. I know it is, yes. I'm sorry to tax you with it. Okay. Well, I think IDC have shown that they're very competent at running islands, some with hotels, some with agriculture. Other islands also do a very good job. Dennis Island, North Island, Frigate Island, that's coming online again this year. So you always have to find that balance. Hopefully you start with a plan that incorporates nature into the plan. And your primary role, if you're in hospitality, is making sure the guests have the best experience they possibly can have. And a lot of people come to Seychelles because of our reputation as probably one of the most stunning places on the planet. So it's definitely possible, and there's many examples in Seychelles where you can see hotels working well, working on islands that have sensitive areas, and they have, IDC, for example, has ICS working on those islands. Other hotels have their own departments working on the conservation on those islands. I think it's even a point of law to have, correct me if I'm wrong, but to have, when you have a hotel, you have to have someone looking at the environment. Do you think the development on Assomption meets the standards you have described? No. It doesn't. So are you of the view that the stop notice should persist, or do you think there are conditions in which it could be lifted and the development as is go ahead? My understanding from the stop notice is that the main point is that the biodiversity assessment needs to be done. You cannot assess the impact of your development over time if you do not have a solid baseline, and that hasn't been done. So until that has been done, I'm not in planning or able to understand that direction. Lot eksper lo torti, sa voyaz tortidmer, Dokter Jean Mortimer, li in koz lo lefe ki imen i kapab annan lo tortidmer e bann gran devlopman lo lakot osi. In dir ki tro bokou lalimyer ek tro bokou dimoun lo lans pou definitivman annan lefe lo popilasyon tortidmer. In toudmenm dir ki li in toultan faver en pti devlopman ekotourizm lo sa zil, me ki sa i devret ganny fer byen. Let me say one thing. I have always been in favor of having a ecotourism development on Assumption. Well, while you're on the topic, what do you understand by that? Yes. Well, to me, as I understand ecotourism, is it doesn't have to be small, but it has to have low impact. And it has to take into account the environment in which you are existing. And it also should be taking in the human population. So I think, you know, generally, if you look it up online, you know, that'll be how they define it. You're taking in the cultural, you know, sociological issues, and also being compatible with the natural ecosystems. And so I think that, you know, to me, I've always thought Assumption was a perfect place to have, you know, an ecotourism development where people could have access to Aldabra, done in the right way. They don't just do it themselves. They, you know, they would make arrangements with SIF and go across. But when you visit Aldabra, you don't stay overnight. Nobody stays overnight. And if people are lucky, maybe they can go to Settlement Beach and watch some turtles nesting. But if you were living on Assumption, staying on Assumption as a hotel guest, you could go see turtles every night. And as long as it was done in a way that was not gonna, you know, destroy the turtle population. So I think, you know, I'm not opposed to development at all. I just think it's a question of having the right kind of development. So do you think that the type of development proposed and at 20 or 30% built on Assumption right now fits the picture of an ecotourism project? No. No, I don't think so. Because, well, for several reasons. One is, it hasn't tried to adapt to fit into the ecosystem in a way that it's inconspicuous. You know, it's just kind of, "Here I am," blah, you know, so that worries me. And then also, I would like to see something that's more friendly to Seychellois. so that Seychellois could come and visit these islands and have better access to Aldabra. And from what I can gather, they're not gonna be too keen to have Well, 10,000 US dollars a night is cost prohibitive for any Seychellois in any case, I would imagine. Yeah, exactly. So it's, but it wasn't, I don't think it was designed with the environment in mind. It was kind of, it could be put on Mars. Travay renovasyon lo bazar Sir Selwyn Clarke in konmanse, e la Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble in aksepte ki in annan retar pour konmans sa travay. Lo zot kote, Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, in fer resorti ki ansanm avek Departman Lagrikiltir, zot in travay lo son desen an prenan kont son laspe istorik. Apre ki zot ti bouz bann bazardye dan bazar tanporer ki dan ansyen batiman STC an Zen lannen pase, Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble ti annan plan konmans sa proze 2 mwan apre. In annan retar, me la sa bazar in fini bare avek tol. Responsab bazar, Vincent Germain, i dir ki zot in bezwen fer plizyer diskisyon entern kot zot in osi kapab prezant plan avek minis e bann zofisye responsab ki osi enkli SIA. Apre ki nou'n bouz nou bann vander dan STC, i annan bokou bann keksoz ki nou'n bezwen sey asize, reaziste akoz ler nou'n reget sa konsep ki mannyer ti'n ganny design, i pa neseserman ti pou rezoud tou nou problenm ki nou ti pou annan kot bazar. Apre ti annan bann keksoz ki pa ti ankor finalize lo konsernan bann bouse, akoz ti annan bann serten rekomandasyon ki bann bouse ti pe demande ki nou bezwen go back ankor, reasize, resanz plan, gete ki mannyer nou pou kapab fer li pli byen. Prezan, apre sa, parey ou'n vwar, i annan bann sanzman dan gouvernman, kot i annan nouvo ladministrasyon ki'n vini, i annan serten desizyon ki oparavan par ladministrasyon avan pa ti ankor finalize, e nou'n bezwen esper nouvo gouvernman antre pour nou kapab ganny en diskisyon, akoz premyerman, letan nou ti pe gete, i annan sanzman dan plan ki pou arive, e parey ou konnen, si nou pe fer sanzman, i annan serten keksoz ki kou ki al avek, ki nou ti bezwen asize, rediskit avek nouvo ladministrasyon pour gete si zot war sa en priyorite, pour gete si nou pou go on avek sa proze. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir ki avek bann vander ki'n bouz dan en nouvo landrwa, in permet vwar en fason fer en travay pli konpreansiv. Roof ti enn bann pli gran konsern ki management bazar ti annan, akoz sa bazar orizinal son roof mannyer ti ete, ti totalman diferan. Zis akoz bazar in expand, in ganny plis vander, zot in bezwen pyeste, azout en kantite bann pli pti roof, e sa in fer pour dir delo i antre partou kote. Selman an menm tan, lefe ki nou konnen pour dir sa i en batiman istorik e osi, mon kapab dir en landmark dan lavil, i enportan ki nou kit en laspe estetik avek as well. So nou pa kapab zis met nenport roof lo la. So sanmenm sa, nou bezwen travay en pti pe avek design pour fer sir pour dir i en keksoz ki pa pou defigir landrwa definitivman. So sa ti en gran konponan. Parey Vincent i dir osi, bouse. Nou'n ganny en loportinite pour nou redesign net sa landrwa kot nou pe kapab satisfer bann requirement public health ki pa ti pe arive avan. E avek aprezan desizyon pour peser pa tourn dan bazar, i sanz konpletman sa konsep lo ki mannyer sa bazar pou ganny segregate. Kot la aprezan ti anba pou annan kapasite pour pran zis bann vander fri, legim avek bann spices. So, konfigirasyon mannyer bann latab, tou keksoz pou ete. E osi nivo lenfrastriktir lo kote parey bann latab, tou keksoz, keksoz ki en pti pe pli fasil pour netwaye, izyenik. Son storage ki bon, ki ou pa pou ganny okenn rodents pe antre ladan. E an menm tan, en pti pe pli organize, bann laliny drwat, kot pa bezwen vir vire, fer letour. So, en pti pe bann keksoz koumsa, e osi enn de lezot konponan, core infrastructure, parey nou dir, elektrik pour nou revwar. E osi son plumbing and sewage system, ki parey Vincent in eksplike, pandan lannen, in ganny en pti pe overwhelmed avek kantite dimoun ki annan e kapasite dan sa landrwa. So, nou pe redesign, nou pe rod bann nouvo larout pour ki nou kapab pase, ki pou ed nou en pti pe plis manage sa lenfrastriktir lo bazar li menm. Omwen 123 bazardye fri ek legim, 23 dimoun ki vann souvenir, fler e kat labousri ti pe servi bazar Sir Selwyn Selwyn-Clarke. La ki bann peser pa pe retourn dan sa landrwa letan renovasyon i terminen, eski i vedir ki i kree lespas pour nouvo vander? Nou ekspekte ki nou pou annan pli bokou lespas pour plis fermye, akoz parey ou konnen, i annan en ta demann pour bann fermye, pour zot ganny lespas pour vann, me selman Sir Selwyn-Clarke li menm ti deza pti. I annan nouvo fason ki nou latab pou reganny klasifye osi tou, pour nou kapab accommodate plis bann dimoun osi tou pour kapab vin vann. Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, ansanm avek SIA i fer resorti plan ki zot pe travay lo la, se pour fer sir ki zot zwenn standar lasante piblik. Komisyon Reveni Sesel, SRC, in etabli en sistenm spesyal pour bann pti e mwayen biznes ki pe pran lasistans avek gouvernman pour pey 13yenm mwan saler, pour zot kapab ganny en sertifika tax clearance. Sa sertifika i form parti bann kriter ki Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in etabli pour en biznes kalifye pour sa lasistans. Dapre Komisyon Reveni Sesel, SRC, apartir ozordi pou pran selman 24 erdtan pour en pti ou mwayen biznes ganny en sertifika tax clearance. Sa i selman pour bann biznes ki pe al rod lasistans avek gouvernman pour pey 13yenm mwan saler zot travayer. Zis pour fer rapel, gouvernman in met an plas en fon 5 milyon roupi pour asiste sa bann biznes. E dapre Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, se bann pti biznes ki fer en reveni total mwens ki 2 milyon roupi par an e annan ziska de travayer, ek bann mwayen biznes ki fer en reveni total mwens ki 12 milyon roupi e annan ziska 15 travayer ki pou benefisye avek sa lasistans. Form laplikasyon pour en sertifika tax clearance i trouve lo sit web SRC ki www.src.gov.sc. I annan en fee 100 roupi ki zot bezwen peye, so zot submit zot peyman online through nou bank account details. Sa lenformasyon osi i kapab ganny war online lo nou website, e osi bann dimoun ki anvi vin apply kot nou, zot kapab vini kot nou lofis, e la zot kapab apply lo nou lofis Mahé, Maison Coulée, Anse Royale, bann dimoun ki dan rezyon Sid e osi Praslin, La Digue osi. I annan en fee parey mon'n eksplike, 100 roupi, li non-refundable fee li, so nou pou kapab process ou laplikasyon, i annan sa fee 100 roupi ki bezwen ganny peye. Vi ki zot dir ki labitid zot bann servis i pran apepre 5 zour, e la zot pe fer li dan selman en zour, eski zot pou dir ki zot annan ase resours pour asire ki en dimoun se pa i apply 8 er bomaten, ki by 4 er i pe ganny son larepons? Nou'n fini set up nou departman, ki la nou pou kapab kategoriz bann ki normal avek sa enn pour sa lasistans. So li i pou ganny zot bann dimoun, si zot, once zot in fer zot laplikasyon, nou fer nou compliance check, e la si tou keksoz i an ord, within en zour, so within 24 erdtan, ou pou ganny issue avek sa tax clearance. So nou annan ase mendev ki'n ganny met an plas pour ensure ki nou pe asiste tou dimoun posib, within sa dele letan ki nou pe prevwar. Normalman, sertifika tax clearance ki SRC i donnen i valid pour 12 mwan e i sertifye ki en biznes ouswa endividi i zwenn tou son lobligasyon kot i konsern peyman taks e i azour avek son bann lobligasyon taks. Me sa enn ki SRC pe aksepte laplikasyon i selman pour ed bann pti e mwayen biznes kapab zwenn kriter pour ganny lasistans gouvernman pour peyman 13yenm mwan. Pour zot kapab apply pour sa tax clearance, nou, parey mon koleg in dir, nou pe demann zot pour ranpli laplikasyon. Me selman nou'n set up en email, assistance@src.gov.sc, akoz nou anvi ki zot fer tou zot bann tranzaksyon elektronikman. Si ou'n kapab anvoy nou ou laplikasyon by email, ou'n kapab fer ou peyman via bank transfer, e tou keksoz i an ord, letan nou get dan nou kont, tou bann obligasyon taks in ganny zwenn, nou pou osi kapab anvoy ou sa sertifika elektronikman, ki fer ki ou pa bezwen deplase pour vin kot nou. Me toudmenm nou annan sa servis kot in desantralize, nou annan nou nouvo lofis ki nou'n ouver resaman Anse Royale, kot la zot kapab ganny sa servis. Nou annan de lofis lo Praslin, enn i Grand Anse, enn i Eve Island, e nou deza annan en lofis La Passe La Digue, ki fer lo kote tou bann zil nou deza kouver pour zot kapab ganny lasistans. Dapre lalwa, dernyen zour pour fer peyman 13yenm mwan saler i le 31 Zanvye. E bann biznes ki bezwen sa lasistans avek gouvernman i annan ziska le 21 sa mwan pour fer laplikasyon. Antretan, mazorite dimoun in fini ganny zot 13yenm mwan saler e nou'n rod lopinyon serten dimoun. I annan zot ki'n dir ki pou ed zot finansyelman la ki larantre lekol pe vini, e zot in osi koz lo sa size prodiktivite. Unfortunately, nou ti ganny nou 13 mwan saler last year. Actually, mon war li ase bon, 13 mwan saler, selman ler mon pe gete, fodre nou kontinyen donn, konman nou Seselwa. Nou tou bezwen travay pour nou kapab ganny 13 mwan saler. Nou pa kapab zis esper pour nou ganny 13 mwan saler, si nou pa pe delivre. Mon konnen osi 13 mwan saler i pa baze lo performans. So, krwar dimoun pou kontinyen ogmant zot prodiktivite dan workplace. Unfortunately, i pou annan, selman ler ou pe gete, pa tou dimoun ki pou annan prodiktivite dan zot landrwa travay. I annan pou kontinyen reste an aryer, sa bann ki pou anvi ariv devan, pou avans devan. Mwan, mon krwar selman i bezwen met en pti, at least en pti lalwa ki, wi, nou deserve pour ganny 13 mwan saler, me selman ler ou gete ou bezwen, ou pe performe. At least lekol larantre pe vini, nou konnen nou kapab, bann paran, fer keksoz pour nou zanfan, pour al lekol, li soutenir nou avek sa depans Nwel ki'n pase. Sa 13 mwan saler i pa baze lo performans. Sa en pti pe, ou krwar i pou kekfwa ogmant prodiktivite dan landrwa travay oubyen desann? Mon panse i reste parey, akoz en dimoun si i anvi travay, i kontan son louvraz, i pou bezwen donn tou sa egzakteman, mazin sa 13 mwan saler. Parey i annan dimoun ki perform byen, so it's okay si zot pou ganny zot full sa, be si ou pa'n perform byen, mon pa krwar i zis pour ganny still sa full. Mon kapab dir, depi ler mon pe travay, mon ganny mon 13 mwan saler. Pe enport ki nou ti pe ganny li lo kont, lo sa performance contract, pour mwan i parey menm. Akoz kan ti pou fer nou performance contract, sa ki zot donnen sanmenm. Wi. Akoz ou dir sa? Anyway, mwan, mon menm mwan, konmsi mon pa fatig mwan, mon travay, mon ti aim pour mon kapab meet mon bann kriter dan sa performance contract. So, anything ki zot ti pe donnen, mon ti aksepte sanmenm. Kanmenm in donn nou la full, mon war li parey, mon pran li parey menm. Konsey Minis, dirize par Vis Prezidan Sebastien Pillay, in aprouv plizyer polisi legal. Sa ti pandan rankont Konsey Minis ki'n fer yer. Premye laprouvasyon e lamannman dan lalwa konze piblik pour fer le 1 Fevriye en nouvo konze piblik ki pou apel Abolition of Slavery Day, ki rekonnet lafen lesklavaz Sesel. In annan laprouvasyon pour Sesel akeyir bann rankont zidisyer rezyonal e formasyon leadership pour bann sef ziz sorti Sid ek Les Lafrik an Avril sa lannen. Konsey Minis in osi aprouve pour retir e ranplas Medical Practitioners and Dentists Act 1994, vi ki sa lalwa i demode e napa bann provizyon pour bann pratik modern dan domenn medikal, pour lanrezistreman spesyalis e bann kad disipliner ek regilatwar ki for. Konsey Minis in osi aprouv en peyman retarde ki peye zis enn fwa, 100 000 dolar Ameriken konman finansman pour Lazans Latizann Lafrik. Sa i a ranpli lobligasyon trete Sesel anver sa lazans spesyalize Linyon Afriken etabli pour amelyor bann regilasyon konsernan latizann e bann prodwi medikal atraver Lafrik. Prezidan Patrick Herminie in zwenn avek kominote Seselwa Lemira Arab Ini pandan lasemenn soutenabilite Abu Dhabi 2026, kot in enterakte direkteman avek bann sitwayen ki pe reste, travay e etidye laba. Anviron 437 Seselwa i aktyelman reste laba, prensipalman dan sekter lavyasyon, tourizm, lasante e servis, avek serten ki'n reste laba pour plis ki 20 an. Prezidan Herminie in met lanfaz lo lenportans bann lyen for avek dyaspora, felisit zot pour reprezant Sesel dan en fason pozitiv aletranze e zot kontribisyon dan lekonomi Lemira Arab Ini. Minis Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, ki ti osi dan sa rankont, ti fer resorti rol divizyon dyaspora ki fek ganny etabli, ki pou revwar bann polisi e kad pour siport langazman, retour e reentegrasyon dyaspora, gide par en konsey dyaspora enterministeryel. Sa rankont ti osi rekonnet 16 etidyan Seselwa an Emira Arab Ini, laplipar finanse par gouvernman, ki ti akey bann logmantasyon resan dan larzan ki bann etidyan i resevwar, savedir zot stipend. Komisyon ki regilariz litilite piblik in anons en rediksyon dan 2 sou dan tarif elektrisite. Sa se pour peryod milye Zanvye sa lannen ziska milye Avril. Dernyen fwa ki ti annan en rediksyon dan pri elektrisite ti an Oktob lannen pase, sa ti letan sa komodite ti desann par 12 sou. Lo kote spor, nou al lo volleyball kot lekip Airwaves i fer viktwar fasil kont zenn lekip Espoir B dan match dezyenm divizyon ki ti zwe yer Palais des Sports. Match ti fini lo en skor 3 set lo 0. Lekip Airwaves Sisters ti konmans sa match en pe dousman, me zot ti konmans li ofansivman. Boner dan sa premye set, lekip Airwaves ti pas devan lo skor ki lir 6-0. Sa ti fors lantrener lekip Espoir B pran en premye tan mor pour li sey reaziste lekip. Sa lekip ranpli avek bann zenn zwer ti pe war li difisil pour zot antre dan match. Airwaves de lot kote, ki annan bann zwer ase eksperyanse, ti kontinyen lo menm lelan. La zot agrandi lekar pwen pour fer skor vin 13 lo 3. Ankor enn fwa, la lantrener Bouchot ti forse pran ankor en tan mor, me Airwaves ti reste sa meyer lekip lo court, e la zot ranport sa premye set lo skor 25 lo 7. Dezyenm set, lekip Espoir B ti konmans li en pe pli pozitiv, le moman ki skor ti reste pre, ziska ler ti ariv 4 partou. Me Airwaves pa ti les sa dire pour lontan, ler zot montre zot leksperyans e repas devan lo skor ki vin 10 lo 5. Lekip Airwaves ti kontinyelman fer pwen avek Sanders ki ti lo servis. Espoir B ti war zot pri lo 5 pwen, Airwaves ti agrandi lekar pour fer skor vin 20 lo 5. Enposib pour war en semen pour tourn dan match la, Airwaves ti ale pour ranport sa dezyenm set lo skor 25 lo 5 e fer match vin dan zot lavantaz 2 set lo 0. Trwazyenm set ti enn ki ti konmans vitman, Airwaves parey dan premye e dezyenm set ti reste dominan. La vitman zot pran en lavans lo skor ki lir 6 lo 1. Se ti plis bann pwen kado ki Espoir ti pe donn Airwaves ki ti pe fer sa diferans. Klerman se ti en mankman leksperyans ki Airwaves ti pe kapitaliz lo la pour fer diferans dan sa match. Anmenmtan Airwaves ti kontinyelman enpoz zot dominasyon ler lekar skor i agrandi pour vin 17 lo 2. Se ti latak Delory ki ti met en lafen avek sa match, ler Airwaves i ranport sa match lo skor 25 lo 7, 3 set lo 0. Lekip parey ou'n war, zot in dominan tou le trwa set, e zot in ekout konsey ki coach in donnen, e parey wikenn nou ti'n perdi nou match, e sa match ki la ti tre enportan pour nou. E lekip in zwe volleyball ki nou'n kapab ranporte 3 set 0. Mwan mon prefer devlopman zenn, konmsi menm si nou vini nou perdi match, pour mwan i pa en problenm. Mon pe zis ekspoze, nou annan de tim, nou annan A ek B. So, mwan mon le bann manrmay i vin travay avek mwan, zot ganny sans ekspoze. Menm si zot pa ankor tro pare, pour mwan, it doesn't matter, as long zot pe ganny ekspoze pour zot, akoz zot bann fitir zot. So, nou bezwen ekspoz zot. Se pour mwan, rezilta i pa en problenm. Lo kote foutbol, lekip Championship Marine Victoria City in kalifye dezyenm round konpetisyon knockout SFF Cup. Zisteman, yer dan zot match Stad Linite, Victoria, dan zot match Stad Linite, pardon, Victoria City ti bat lekip League One Baie Lazare 5 lo 0 avek Gavin Gontier ki ti fer en hat-trick dan dezyenm lanmwatye. Tou ti byen konmanse dan sa match knockout premye round pour lekip Marine Victoria City. Selman 4 minit ti vwar Malgas Janel ki pa ti manke pour ouver skor kont Baie Lazare lo pas Gavin Gontier. 1-0 ti napa pli bon fason pour konmans sa rankont devan en lekip ki en divizyon pli ba ki zot. Me Baie Lazare ti osi ganny en bon sans avan halftime pour egalize. Lo en cross, Mario Benoit ti score dan en pozisyon offside ki fer premye lanmwatye ti termin 1-0 parski sa gol pa ti konte. Dan dezyenm lanmwatye, Marine Victoria City ti sorti pli for e la zot ti asire ki zot met zot dominasyon dan sa match kont zot adverser. Dan 21yenm minit sa lanmwatye, ler ki Gavin Gontier i double score pour son lekip. 2-0, ti napa gran keksoz ki Baie Lazare ti kapab fer. E ti lo en corner dan 82yenm minit zwe ki Gontier ti score son dezyenm gol personnel pour fer score vin 3 gol lo 0. E sa zwer nimero 10 ti lo semen fer en hat-trick. Ler sa lekip Sid Mahé i perdi posesyon dan milye teren, Fabrice i santre pour Janel, ki met son dezyenm gol dan sa rankont pour fer score vin 4-0. Marine Victoria City pa ti ankor fini, parski zot ti score en senkyenm gol dan letan adisyonnel atraver Gavin Gontier ki konplet son hat-trick dan sa match. Marine i fer viktwar 5 gol lo 0 kont Baie Lazare pour zot kalifye dezyenm round konpetisyon knockout federasyon. Parey ou war, en zoli laviktwar lo Baie Lazare, 5-0. E parey bann zwer ti'n ganny dir pour dir zot merit fer nesesite en laviktwar ozordi, e sa zot in parfetman ekout sa ki coach in dir e sa ki management e zot in fer la. Me regard sans Victoria City dan sa tournwa. Mon draw konbyen in tonbe lo kote kot nou, si nou konsantre byen, nou focus dan sa knockout, nou war pour dir Victoria City kapab end up dan final. Son premye match la i avek Baie Lazare, dezyenm i pou en rankont kont Mont Buxton avek Mavericks, e sa de tim i dan trwazyenm divizyon. Zot pou rankontre nou la, avek nou'n bat Baie Lazare. E nou pe look forward pour nou konsantre tre, tre, tre byen dan sa knockout. Aprezan, pour nou konn bann aksyon sportif ki lo progranm demen, annou swiv fixtures. Aksyon volleyball pou kontinyen demen, kat match in progranmen. Dan aksyon zonm dezyenm divizyon, 5h30, Neo Youth pou zwe kont Survival, e menm ler dan match fanm dezyenm divizyon, Takamaka Girls pou rankontre Espoir A. Match zonm premye divizyon ant Neo Boys ek Neo Brothers in progranmen pour 7h diswar. Touzour 7h diswar, Airwaves pou zwe kont Saint Francis Brothers, sa pour en lot match dan kad zonm dezyenm divizyon. Tou sa bann match volleyball pou zwe Palais des Sports. Dan foutbol, konpetisyon ki pe deroule sa semenn, se bann match premye round tournwa pour Lakoup Federasyon. Zisteman, demen apartir 6h30 diswar lo Stad Linite, Saint Michel pou rankontre Bel Ombre. E lo kote beach soccer, demen 6h, Sky Chef pou zwe kont Equator. Apre 7h15 aswar, Real Maldives pou fas kont klib Stormy Taka, sa pour de match lig, e landrwa i kot Beach Soccer Arena. E nouvel spor in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Pas en sware agreab. Bonswar.